Gipuzkoar baten ore bat beti da hore bat arabara etortzea. Arrazoi politiko egatik eta baita ere beste arrazoi batzuen gatik, ez? Gipuzkoarra badakizute ontxo biltzen oso aditua garela eta aukere izan du dut gaur alako toki batzuk ere ikusteko. Beraz, datorren urtean ikusten badituzuek dituzuek Gipuzkoar gehiago mendia hauetatik ontxoak hartzen, elgoi barkoak izango gara. Inakik esan du eta nik lenik eta behin eskerrak eman idiot, nola baitere kompromiso bat hartu duela. Eta gure ustez beti ere oso importantea da kompromisoari buruz hitz egitea. Momentu honetan, bizigaren fase historiko honetan, jendarte likidoak daude, individualizazioa oso importantea da, eta oso eskertzekoa da ezkerreko ikuspuntu batetik, eta baita ere abertzale ikuspuntu batetik, jendea ikustea kompromisoak hartzen dituela. Eta gainera, ezker independentistan konpromisoak hartzea ez du esan nahi gero bukatzerakoan nola baitere administrazio-konsellu batean bukatuko dezula, edo ez dakigu fundazio privatuan bukatuko dezula, edo ez dakigu ze motatako soldata aukiko duzula erretreta hartzen duzunean. Kondo uno adquiere el kompromiso de militar y de servir a su país en la izquierda independentista, normalmente no tiene nunca como recompensa ni grandes consejos de administración ni fundaciones privadas ni una gran jubilación pero siempre hemos dicho una cosa de la que siempre nos hemos enorgullecido y es a nosotros lo que nos recompensa es una cosa como militantes de izquierda y militantes abertzales y es el cariño de la gente y otros tendrán consejos de administración fundaciones privadas y grandes jubilaciones pero para los que somos de izquierda Lo más importante es el cariño popular y ese lo tenemos de sobra. Por eso le digo a Iñaki que quizás ese sea y esa será la mayor de las recompensas que va a tener. Y la honestidad. Hace poco hemos tenido un debate en torno a los presupuestos en el que algunos se han atrevido a poner en duda la honestidad de la izquierda independentista. Guk, argita garbi esaten diogu alakorik esaten dutenei, encuesta guztietan, guztietan, badagola valore bat, Beti ere, ezker independentistari egotzi egiten zaiona, herriak onartzen diona, eta hori zintzotasuna da. Alderdi guztien gainetik ezker independentista da, balore horretan gehien estimatua daukana herri honetan. La honestidad es la virtud que este país le reconoce por encima de cualquier otra condición a cualquier otro partido político en este país. Y por lo tanto, de la honestidad de la izquierda independentista nadie puede dudar, porque entre otras cosas estamos orgullosas y orgullosos de que en décadas de gestión institucional a nosotros y a nosotras no nos han pillado nunca trincando el dinero público y, por lo tanto, una de las señas de identidad de Euskal Herria Bildu y del proyecto independentista y de izquierdas de este país es el compromiso y la honestidad. Esan verdad baita ere, azken egun hauetan, asko itzegin dugula gauza askotas. Por cierto, Kike Sandu Araba verde, baten al deco apuesto aquí tendúgula etorregada. Hacemos sin duda una apuesta por un Araba verde, pero sin guardias civiles. Es el único verde que nos sobra en Araba y en el conjunto del país. El viejo, PNV, el viejo PNV cree que se pueden plantear las mismas políticas en el siglo XXI que en el siglo XX y se equivoca. No tiene ni hoja de ruta, ni luces largas, ni proyecto de país para hacer frente. a una fase histórica en la que hay muchas cosas en juego. Eusko alderri jeltzaleak daraman kotxea, kotxe zarra da. Ez daka fokorik, ez daka Luce, luzerako argirik. Eta gainera, gero eta agerikoa da, gero eta ahulago den proiektu bat ordezkatu egiten duela. El señor Urkullu ha entrado en el club de los presidentes incapaces de sacar las cuentas públicas porque es incapaz de negociar. El Partido Nacionalista Vasco, el viejo Partido Nacionalista Vasco, no tiene ni hoja de ruta ni proyecto de país, salvo, salvo mantener intactos los intereses y los privilegios de una minoría en este país. Y el maletero de ese viejo coche que conduce el Partido Nacionalista Vasco se le está llenando de cosas que ponen muy en duda su honestidad, su capacidad de gestión y su proyecto de país. Amabos te unetán, amabos te etan Osakidetzako zuzendariak dimititu egin du. Ama bostegunetan entzun dugu de Miguel Kasoan fiskalak zegauzak esan dituen. Ama bostegunetan kabakas hauziari lotua bere burua dimititu egin du. Eta horrela jarraitu dezakegu beste eta hainbeste gauzekin. Eta beraz gobernu ahul baten aurrean gaude hiru probintzietan, aula den gobernu bat. Eta gobernu horrek ez dak alternatibarik herri honentzako. Eta gobernu horrek Gauza Arriga Riak, unen Inguruan. Hoy hemos escuchado decir que el problema es que H. Bildu miente, pero que su mensaje está calando en la sociedad o al menos en los tres territorios. Se lo hemos escuchado decir al consejero de Hacienda. Y lo que le tenemos que decir es, el mensaje de H. Bildu, consejero, cala porque dice la verdad y porque vosotros y vosotras habéis sido incapaces de poner en el centro de las necesidades y de las políticas públicas a la gente. Aquí hay dinero para trenes, aquí hay dinero para cupos, aquí hay dinero para rescates bancarios, pero aquí ustedes no ponen dinero para la gente. Y eso es lo que ha hecho EH Bildu en toda esta negociación en torno a los presupuestos. Usted, ori da gertatu egin dena. Ori eta ori gertatu da. Hemen eredu politika egiteko. Eta politika publikoak egiteko ere, eredu du ezberdin ja daude. Bata jendea jartzen du erdigunean. Jendea, herria. Eta besteak batzuren interesak jartzen ditu maiganean. Eta hori, eta horrek, erreflejoa du politika publikoetan, zen eta dirua batzuk gauza batzuetarako erabiltzen dugu, eta ere nahi dugu, eta beste batzuk beste gauza batzuetarako. Eta hori da gertatu dena, ez besterik. Eta jatxe bildu oso arro dago. Zene, eta jatxe bildu kargi eta garbi esan du. Horten gauza asko pasatu dira herri honetan, baita iru provintzietan ere. Han sucedido grandes cosas en el último año, lendakari de los tres territorios. Ha habido grandes oleadas sociales que han puesto encima de la mesa graves problemas sociales existentes en el país. la oleada de las mujeres, la oleada de los pensionistas, que ayer también se volvió a manifestar en nuestras calles, la oleada de los jóvenes, la oleada a favor de la libertad de los presos, la oleada a favor del derecho a decidir. Y ustedes han decidido que frente a eso, ustedes no le van a hacer caso a la gente y van a hacer unas cuentas como si fueran las cuentas de un periodo, de una fase histórica normal. Y no es así, porque la izquierda independentista... ha conseguido llevar a una mesa de negociación las reivindicaciones de la gente. Y ha conseguido hacer una, otra cosa de la que nos sentimos especialmente orgullosos y orgullosas y es, hemos cambiado el debate metafísico para hablar de cosas de comer, de las cosas de la gente. Eta horregatik esaten dugu EH Bilduk azken urte honetan agenda nazionala eta agenda soziala okupatu egin duela. Eta gauza bat esan ediegu, hemen ez da ezer bukatu gu jarraituko dugu kalean atzo bezala pensionistekin eta jarraituko dugu baita ere instituzioetan ekimen legileak eramaten politika sozial eta ekonomikoak aldatzeko. Porque hoy os quiero decir una cosa. Si en este país, en estos tres territorios, pero en el conjunto del país, feministas, pensionistas, independentistas, aquellos que luchamos por la libertad de los presos y por la soberanía, somos capaces de ir juntos, las políticas económicas y sociales en este país van a cambiar. No tenemos en eso absolutamente ninguna duda. Y por eso lo que decimos es que hay que seguir estando en la calle y hay que seguir estando en las instituciones. Y por eso lo que decimos es este país va a cambiar porque la gente ha decidido que este país tiene que cambiar y que tiene que cambiar en la dirección que quiere la mayoría de la gente. Por eso le decimos al Partido Nacionalista Vasco, al viejo Partido Nacionalista Vasco, que otra de las cosas que ha quedado clara en esta negociación es que en este país hay izquierda y hay izquierda alternativa. Y hay políticas alternativas que hacer. Horregaitik esaten dugu, gu hemen gaude, beti bezela, prest, gure prinsipioekin, gure kompromisoekin, gure zintzotasunarekin. Eta horrela jarraituko dugula, herri honetan proiektu aurrerakoi, Esquertiar esta soberanista bat galiendo arte. Estamos convencidas y convencidos de que nacimos para ganar y vamos a ganar. Nos costará mucho, nos ha costado grandes sacrificios en el pasado, pero estamos convencidos y convencidas de que ese sacrificio va a dar y va a rendir frutos. Bukatzeko, a mí me ha dado, o me ha tocado dar mítines en muchos sitios. Una vez en Tafalla di un mitin en una sala de fiestas y no sabía si hablar o pedir baile. Pero en un, en un reformatorio no me había tocado nunca, eso, un antiguo reformatorio, no me había tocado nunca. Pues bien, aprovechando que estoy aquí, no voy a hacer un chiste sobre un personaje muy importante de este pueblo que anda ahora liderando ciertas tendencias en el Estado español. Pero lo que le voy a decir es que puede servir de metáfora final el decir que eh, nosotras y nosotros no nos vamos a reformar, por mucho que se empeñen. No lo hemos hecho en el pasado y no lo vamos a hacer en el futuro. Nosotros y nosotras hemos nacido en este país para llevar el proceso de liberación nacional y social hasta sus últimas consecuencias. Y por lo tanto ahí vamos a seguir, por muchos reformatorios que nos pongan en el camino y por muchos viejos PNVs que pretenden engañar a la gente diciéndoles que no hay alternativa en este país. En este país hay alternativa, esta es una alternativa cada vez más fuerte. ahora vamos a ir a las europeas con los hermanos y hermanas de Cataluña y de Galicia, probablemente trataremos de hacer lo mismo si existen o si convocan las elecciones españolas, vamos a estar en Europa, vamos a estar en el mundo y vamos a estar gobernando Euskal Herria sin ningún género de dudas. Mi esker oi, eta aurrera.